Masih nongkrong lu di PI? Hah? Masih nongkrong? Oh, udah jarang-jarang gua. Hah? Udah jarang-jarang. Jarang kenapa emang? Gua udah nggak kebelet lagi sih gua. Iya, kalau lu sering nongkrong, Ri? Sering nongkrong, sering nongkrong. Gua masih. Wah, hebat juga. Gua emang hidup gua dari masih kecil cita-cita gua selalu nongkrong. Kemarin gua nongkrong di mall. Iya. Ih, lama lu nggak bisa diri sampai digotong. Gua jujur aja ya, gua kalau di PI itu ya di Pondok Indah, di Blok M Plaza gitu gua udah nggak biasa nongkrong sih, gua biasa nongkrongnya di kafe, gimana ya? Kafe apa jamban? Iya bener. Tanya Pak Tok, kasih unjuk Tok. Dia sekarang nggak biasa nongkrong di kafe. Ya, tuh bilang. Blok M udah nggak nongkrong dia. Sekarang merangkang di kafe dia. Tahu dia tuh gitu Tok. Katanya nongkrongnya keren-keren mall, plaza. Nongkrong di jamban nyari Dumbo. Masih mending gua daripada Parto. Lihat, ke diskotik bawa senter. Norak. Ke diskotik bawa senter. Lu bawa apa? Bawa petroma. Apa? Ya lu lagian masa diskotik gelap banget. Gue kesandung meja 3 kali. Norak, akri dong, masuk lancar tapi buka sendal. Ale juga norak, Rila. Gua ajak mandi sauna ngajakin bawa ban. Dia kalau ke diskotik itu bawanya pakaian apa lu tau? Batik. Batik. Tapi dia soalnya ini bisik. Iya, gua tahu begitu habis turun, batiknya luntur. Batiknya. Iya. Dia emang nggak kedengeran, katanya nggak kedengeran dia mah bener. Udah gitu. Kan orang-orang udah pakai batik, pakai itu kan nggak boleh. Masa ke diskotik pakai sarung? Bener. Ke diskotik pakai sarung. Udah pakai sarung tempelan koyok lagi. Dia mah untung nggak denger ini, nggak apa-apa dia mah nggak denger. Iya, orang gua mah tuli udah lama. Malam minggu masih ngegesrek. Kalau gue sih yang namanya ngetrek pokoknya puncak hampir tiap hari gua. Ngetrek dari bawah 5 orang. Pokoknya asal udah setang sama setang nempel terus di kode tren. Udah king semua kan? Iya, king kong. Main tarik-tarikan 20 orang yang turun cuma 5. Wah, gila yang 15. Iya, borongin wortel. Orang yang 15 tengkulak sayur. Kemarin lu lulus-lulusan gimana? Pacarnya Parto nggak coret-coretan? Pacarnya Parto bekas gua. Bener, pacarnya Parto bekas lu? Iya. Yang rambutnya pendek? Yang rambutnya pendek. Yang rambutnya pendek kan si Bambang. Yang rambutnya pendek si Bambang lah, Mas. Rambutnya panjang yang pakai anting. Yang rambut panjang pakai anting. Joko. Si Heru. Heru apa Joko? Coret-coretannya lu gimana coret-coretannya? Coret-coretannya gini dong, tanda tangan dulu, set, jangan lupakan aku. Aku selalu ingat kamu. Hutang kamu masih 7.000. Bener. Kalau lu coret-coretannya gimana? Coret-coretan gua, sama temen gua nggak boleh, gua nyoretin bajunya. Soalnya gua ada nama, alamat, hobi, cita-cita. Kebanyakan Parto nggak usah deh gitu. Iya, lu nya Nora, orang kayak gua coret-coretan. Tek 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 tek. Tuh. Ini apaan? Coret-coretan tek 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 tek. Emang lu paku material apa? Iya, coret artinya maksudnya tek tek tanda tangan langsung bacanya Eko Top 96. Tuh, kayak gitu. Eko I love you Wati gitu. Nggak kayak Akri I love you Bambang gitu. Kalau gua mau kuliah nanti di tempatnya kan ada. Gua mau di luar negeri di UKLA. Apaan itu? Universitas Cawang lewat atas. Ini di mana lu? Kalau gua USU aja lah. USU apaan? Universitas sebelah UI. Kalau lu di Udel aja. Apa? Udel. Udang apaan? Udel. Udel. Universitas de Gantinya puser aja. Susah nyari singkatannya susah. Gue mau di UKKI. Apa tuh? Universitas kanan kiri oke. Oh, mana? Jauh. Gue girang. Singkatan kayak gua. Apa? OKB. Tuh. Apa tuh? Ongki kali, Bo. Apa? Oki Parto, Bo. OPPO. Apa? Itu yang barusan itu apa namanya? Hah? PTO. Iya itu. SLB. Apa tuh? Sophia Lacuba, Bo. TK. Apaan? Taman, taman, taman. Bodoh lu, NTB. NTB. Apa tuh? Numpang tanya, Bo. Tuh. NTT. Apa? Nusa Tenggara Timur. SNTT. Apa? Apa tuh? Sebelah Nusa Tenggara Timur. Apa tadi? SNTT. S sebelah. Ya, STLR. Apa? Apa? Hah? STLR apa? Ya, semangkok 1500. SLB. Tadi udah. Udah. Udah lulus. Udah lulus. Udah kebanyakan. Iya, benar. SLB. Udah. Ya. OKB. Apa tuh? Ongki kali, Bo. Udah. Oh, udah. Ya? Oh, udah. Oh, udah. Gua nggak tahu. SDSW. Apa? Udah dihapus sekarang ya? Udah juga itu, udah juga. Udah dihapus. Nah, lu mau orang sih bener. Nah, terus lu mau lanjutin kemana kira-kira kuliah ya? Enaknya ya? Orang tua gue bilang kan begitu sama gue. Sekarang gue mah berdikari aja lah. Gue sekarang lagi buka usaha, mau buka toko gue. Buka toko siapa? Toko tetangga gue. Cuman lu jangan lapor-lapor ya. Lu yang sebelah mana? Sebelah kanan yang catnya hijau. Itu udah pernah gue bongkar. Iya. Ah, pantes gue yang dimaki-maki. Kenapa? Iya, lu yang bongkar gue yang ditangkap. Gue sih, orang tua gue bilang gue harus berdikari. Berdiri di atas kaki kiri. Kayak bangun lu ya. Gimana? Berdikari, berdiri kaki? Berdiri di atas kaki kiri. Oh. Kalau gue sih udah malas gue ngeliat buku, udah sebel gue. Gue udah malas, udah jenuh. Karena gue dari SD, SMP. Lu SD berapa tahun? 3. 6. 6 tahun. 6. SMP? SMP 3. SMA? 3. Ya masih kalah sama gua. Segitu aja udah bosen. Gua SD 8 tahun. SMP 4 tahun. SMA? SMA 2 tahun. Loh, hebat itu. Itu di kelas 1. Gua nggak bosen liat buku. Lu emang nggak bosen, tapi lu bodoh. Bosen. Soalnya gua malah gurunya yang bosen ngeliat gua kan. Iya. Soalnya gua orang paling irit sih. Irit apa? Ya dari SMA aja gua 2 tahun. Jadi kan gua irit nggak usah beli buku lagi. Makanya mau naikin kelas 2, enggak dah, gua ntar beli buku lagi mahal. Sekarang buku, iya, mahal, buku mahal, belum daftar ulang. Iya, ya. Makanya gua mendingan kelas 1 terus lah gitu. Bukunya kan ganti-ganti. Bener. Ganti. Enak nggak? Ntar gua kasih pinjam buku kelas 2. Oh, enggak, buku lu sobek semua. Lagian norak buku udah SMA masa sabunnya coklat. Kalau misalnya udah lulus sekolah mau kemana lu? Orang gua udah lulus sih. Iya, lu mau kemana? Gue sih dari gua ke rumah nenek gua dulu. Soalnya kata orang tua gue kalau udah lulus, iya, terus minta restu sama mbah. Bukan mbah gua kan di Belanda jauh. Mbah gua di nerusin kuliah lagi mbah gua di sana. Ya, mbah gua kan masih kuliah di Belanda. Mbah gua masih kuliah di Belanda ngambil dokter. Ngambil dokter? Dokter kan dokter ponakannya diambil suruh pulang. Lu lagi kagak ngerti orangnya. Kagak ngerti emang orangnya, kagak ngerti emang. Ngerti. Coba Kri, lu kalau udah 3 kali sekolah nggak ada pinternya sama sekali. Ya. Nih gua nih, yang namanya orang lulus SMA, ntar gua tanya. Langsung masuk Pak. Tuh, benar. Pak apa? Fakultas. Ah, benar. Memang Parto ngambil S1. Ya, gua matematika, kimia. Ya, gua mau ngambil S2 tinggal 1 di termos. Tadinya gue pengen ngambil 2, kata yang dagang di termos tinggal 1 gitu. Lu ngerti gak sih? S2, S1. S1 itu 6 tahun, titelnya sarjana dokterandes. Goblok gua. Ini orang goblok. Gue bikin S sampai 30 setengah hari jadi. Goblok. Berarti lu nggak bisa bikin es. Bikin es satu aja sampai 6 tahun. Nggak, tanya es apa dulu. Es apa? Es tungtung apa? Es apa lu? Gato, lu nya juga nggak Kan paham. nih, Orang nih, kalau nggak usah bikin ada deh. S1, ada D1, ada D3. Gitu. Kalau D2 siapa? D2 itu diploma, 2 tahun. Salah, D dukun. Dari dukun, dari dores. D-nya 2. Kalau D4? Hah? D4? D dukun, D dores. D5 ada lagi. D5. Oh, kalau D4 D dukun, D dores. D5. Kalau D5 apa? D dukun, D dores dong. Ah, iya. D dores, D Kagak ngerti. Kagak ngerti, kagak ngerti. Kadang ngomong S gue deh. Lu di SMA juga percuma. Ada S1, ada D2 gitu. Kalau S1 itu dokter Andes, S2 dokter. Oh, ya. Gitu. S2 apa lu? Susi Sunarya nih Jakarta. Iya gitu toh. Maksud gua lu mau ngelanjutin kemana? Habis dari SMA lu lulusan kan, kita lulusan. Lu mau kemana? Ah, orang tua gue bilang untuk anak, ya enggak. Malam dijadikan siang, siang dijadikan malam. Tahu. Maksudnya apa tuh? Orang tua gue rabun. Oh, gua Kri, gua tahu maksudnya gini, Kri. Anak tuh cita-cita boleh tinggi. Boleh tinggi. Oh, yang penting orang tua mampu nggak membiayahinya begitu. Membiayai. Membiayahinya. Membiayai. Iya. Iya, membiayai. Terus apa pokoknya sampai kemana Parto mau meneruskan, orang tua bantu doa, tidak bantu biaya. Gitu. Kagak mampu. Nah, gue mau nerusin kemana coba? Ya, aduh, Kri, ada Kalau juga doa-doa. orang tua ada yang bilang kita banting tuh apa? Ah, nih begini, Gimana, begini. Gue bilangin nih, orang tua itu saking inginnya punya anak menjadi orang pinter sehingga kelihatan proses perjuangan orang tua tuh. Seperti orang tua gue. Kalau lu pengen jadi orang pinter, biarin gue cari duit. Kaki gue buat pala, pala gue buat kaki. Iya, bapak lu sirkus. Bu, tok, Nggak, Mak. itu perumpamaan. Istilahnya. Istilahnya. Kayak ada banting tulang, peras keringat. Gitu. Itu ngapain? Ya kayak ibu gua rela membanting tulang. Membanting tulang Parto, emang enak. Wah, bapak gua juga demi gue meneruskan kuliah, bapak gua main banting temennya. Terus orang tua gue, Istilah itu gampang. iya orang Kayak tua gue bilang, istilah. gue lagi ngomong gue ketek lo. Gak pernah lo belum pernah ketemu bapak gue sih lo. Ya, ntar dulu apa emang apa? Enggak, ntar dulu. Lo belum pernah papasan sama bapak gue dia. Enggak, gua ketemu lo aja geli apalagi bapak lo. Sekali-kali lo, bapak gue lewat, lo lewat depannya dia. Kenapa? Ketabrak. Itu ada peribahasa lagi yang mengatakan, di kandang kambing kita mengembek, di kandang macan kita meninggal. Salah. Ya, kalau kambing mah kita bisa bergaul, nah kalau macan begitu nongol palanya mati. Apalagi kalau macan nggak dikasih makan. Iya, lu salah, maksudnya di kandang kambing kita mengembek, di kandang macan kita meninggal pasti. Ya, yakin. Taruh aja lu, gue sama kandang kambing, lu sama kandang macan ayo. Tok, pendidikan tuh pengaruh dari makanan waktu paginya. Bener, lu kalau pagi makan apa lu? Ya, makan. Kalau Akri sih ketahuan makan temen, iya kan? Sarapan pagi. Sarapan pagi. Kalau bahasa Inggrisnya breakfast gitu. Lu nggak tahu. Masa bahasa Inggrisnya breakfast? Kri-kri bilangin bahasa breakfast. Breakfast. Tuh. Kalau makan pagi sama Kalau teman-teman. pes itu berarti kejepit. Pes. Daripada lu makannya rame-rame break setan. Iya bener. Kalau gua mau ketahuan ya. Pagi-pagi aja kalau pagi nih. Gua kalau pagi makan lah roti sama keju. Gaya, gaya. Kan ada orang gaya cocok. Orang Dia tanya bener-bener, gue jawab bener-bener cocok. Pagi makan roti sama keju. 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 Jangan keju. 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 Kalau keju itu kecil nih, keju gede. Keju. Oh, keju. Iya. Roti pakai keju. Pakai keju dicampur saus. Roti keju. Iya. Itu dicampur saus. Emang enak. Kok enak banget, enak. Gue aja sekali-kalinya itu 2 hari kemudian nggak mau. Usus gue sederhana, cing, apapun bisa masuk. Nggak kayak lu, usus kecil tapi bro lu lebar. Akri emang sederhana. Rumah Akri tuh kalau misalnya gang. Kalau lu di rumah lu apa? Wah, rumah gue di kampung tuh paling gede lah kalau di kampung. Ya di kampung lah. Orang di kota ini di kampung. Kalau lu masuk pintu pagar gua, mau ke ruang tamu gua, lu harus nyewa ojek. Wow, rumah gua. Ya. Tapi dari mana? Dari depan pagar. Pintu pagar, ting dong ting dong. Anak gue dari rumah, dari kamar gue buka pakai remote trek. Nah itu ada tukang ojek menganterin ke rumah, ke teras rumah gue. Pakai ojek? Pakai ojek. Soalnya ngelewatin kolam renang gue kan gitu. Terus ukuran Olimpik. Oh, iya. Mau ke pintu dapurnya gitu, turun dari ojek, terus mau ke pintu dapur tuh. Enggak, lu ke pintu dapur tujuannya mau ngapain? Iya, mau ngambil air putih. Gua aja kalau mau makan pagi dari ruang tamu mau ke dapur makan pagi, gua jam 6 jalan sampai dapur baru jam 7. Begitu benar. Gitu. Terus kalau itu yang jadi masalah kalau dari ruang kamar lu terusnya ke kamar mandi mau buang air kecil itu? Wah, 3 hari sebelumnya harus ke sana lu. Luas rumah gue. Kesian, lu kesian tamu toh. Tamu begitu datang pengen numpang udah kebelet umpamanya kan. Ada yang sampai bececeran. Lu bener. Orang 3 hari 3 malam yang melendung. Lah orang kaya gue di kampung lah. Yang satu tuh di kolam renang tuh. Ada kolam yang isi air dingin biasa. Air dingin. Ada yang air hangat, ada yang nggak ada isinya. Nggak ada isinya. Nggak ada airnya. Yang nggak ada airnya buat apa? Buat yang nggak bisa berenang. Ntar lu kalau mau kerja mau di tempat mana? Bagian mana? Kalau kira-kira mau kerja? Gua sih enaknya di bagian geofisika itu tuh. Ah, Parto mah nggak pantas. Parto mah bagian gudang. Tawan. Nemenin lu, gua nggak sudi amat lu. Lu jangan cari temen deh. Lu di gudang-gudang aja. Kalau mau tuh dikerja di bagian meteorologi dan apa? Geofisika. Geofisika. Itu yang gue seneng tuh kalau yang bacain perkiraan cuaca. Iya. Jakarta. Cerah. Suhu 100. Oh, panas banget ya. Ini gimana sih? Itu lu baca suhu 38 sampai 42. Ya, misalnya Mekah. Berawan. London. Bukan London. Apa, Kri? London. Oh, London. Orang tulisannya London. Tapi bacanya London. Siapa yang baca? Gua. Nah kalau saya London, lu baca aja orang baca. Punya mulut sendiri-sendiri. Bener nggak? London kira. London. Ah, itu Jepang. Suhu pada ngajar. Gitu. Kok suhu pada ngajar? Itu suhu jilat. Duh, salah. Angin berubah-ubah arah. Iya. Gitu. Angin berubah-ubah arah. Tapi baunya tetap. Iya. Kan ada yang begitu. Makanya gini. Tokyo. Angin dari suhu minimum dan suhu maksimum. Enggak, 28 minimum. Minimum. Orang bukan minimum. Apa? Manimba. Iya, minimum. Kan kita ikut-ikutan kayak inian, kayak negeri luar juga gitu. Iya. Sekarang Jepang. 28%, 28 apa gimana? Wah. Iya. Suhu 28 Celcius. Iya. Sampai keder lah dulunya. Soalnya muridnya banyak nih. Kalau suhunya panas di Jakarta lain lagi. Betawi. Gitu. Sengari bentet. Gitu. Kan kayak begini nih, ini yang benernya nih. Jakarta. Hujan. Merata nggak merata? Iya, bener pakai merata. Jakarta, gue ceritanya gitu. Iya. Jakarta, hujan merata. Iya. Suhu 13 sampai 27. Ah, bagus. London, rame banget di sana. Jakarta. Jakarta. Panas. Suhu 28 hingga 32 Celcius gitu kan. Iya. Terusnya Romawi. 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 Roma. Nggak pakai wi. Roma, Roma. Ya Roma. Roma, begadang tiga gitu. Itu Roma Irama. Roma, maksudnya Roma gitu. Roma negara. Iya, Roma. Roma. Iya. Panas. Berkelana satu. Ya, Roma. Ya kan gitu Roma. Iya. Terusnya Jepang. Iya. Jepang. Jepang. Panas. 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 Tidak berawan. Tidak beramai-ramai. Iya. Amsterdam. Hampir gue sebutin tadi tuh. Ya. Hampir gue sebutin tuh tadi tuh. Iya, betul. Amsterdam. Iya. Amsterdam. Jauh dari Jakarta. Ya, kan kayak gitu tuh. Singapura. Kok ada Singapura? Singapura. Singapura gitu. Singapura. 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 Ya. Negara yang memonyongkan bibir. Singapura. Sekarang negara-negara apa yang pakai huruf W? Huruf apa? W, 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 W. W apa? New Zealand. Ayo pakai N. Ayo pakai W. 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 Selandia Baru. Lu pakai Makanya. Belanda. Hah? Belanda. Belanda. Ini yang ngomong habis jatuh dari metro Belanda. Wah, kena bibirnya. Sekarang bedanya Bandung sama Jakarta kalau lagi nerima jam tengah malam gimana? Apa? Bunyinya. Bunyinya sama aja Oh, jam 12 malam mah. Sama aja teng teng Beda, teng beda. teng gitu. Beda. Beda Kalau jam apa? 12 malam di Jakarta bunyi neng neng tuh. Kalau di Bandung? Di Bandung neng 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 gitu. Itu jamnya diputernya masih Akang. Terus si Nengnya juga bilang, begitu Neng, Neng, Akangnya balik lagi, Kang. Akang. Ini begitu, nggak gitu-gitu amat. Gitu. Ayo, apa tuh bedanya tuh? Apa? Oh, udah ya? Oh, udah jawab ya? Apa? Oh, tadi kemana ya? Iya, lu makanya. Iya. Lu sekarang makanya ini intelijensi harus tepat. Misalnya kayak kita harus tahu situasi kondisi sekarang. Kayak misalnya baca puisi, lu bisa baca puisi. Aku bisa baca puisi. Jepang. Aku nggak mau ke Jepang kejauhan baca puisi. Iya, misal Jepang. Banjir proteksi. Tuh, kayak gitu. Kita tahu itu paham. Baca puisi, baca koran juga. Ya, itu makanya Jepang banjir proteksi. Terusnya Bosnia banjir darah. Jakarta banjir beneran. Tuh. Itu ya. Lu bisa? Gua bisa. Gua sih teman-temanku. Ya, dari judulnya jenek gua. Yang puitis dong. Ya ganti. Gimana? Kawanku korban sodomi. Sangar. Kepanasan makan sodomi. Sodomi. Itu sodomi. Sodomi, sodomi. Sodomi. Iya, ya pokoknya isinya begitu. Sehingga kau makan kepanasan, akhirnya kau tak kembali. Wahai teman korban sodomi. Gitu. Lu bisa tak? Karya aku yang aku gitu deh. Aku binatang jalan. Iya emang. Aku binatang jalan. Akri binatang beneran. Orang tahu cing di gang mana yang nggak bilang gua anaknya asik. Gua ngeliat kakek-kakek mau nyebrang, gua langsung pegang tangan. Langsung seberang ya? Jam tangannya hilang. Lu terlalu tok orang tua lewat terus jam tangannya bisa hilang gitu. Itu nggak baik. Lu kalau mau nyebrangin nenek-nenek ya, misalkan kayak gua. Benar. Ada nenek-nenek mau nyebrang, dia kan ada jembatan penyeberangan, cuma dia nggak bisa naik kan, namanya udah tua. Gua tuntun. Oh, benar. Gua seberangin ke seberang gitu. Bagus. Dimarahin gua sama nenek-nenek. Dimarahin? Marahin, anak kurang ajar, siapa sih yang mau nyebrang, orang saya mau istirahat. Lu lagi lihat-lihat kalau nenek mau apa tanya dulu. Ya Allah. Gua mah pernah gua nolongin ya orang, namanya kita saling tulung mentulung sama orang ya. Tolong menolong. Tulung mentulung. Tolong menolong. Ya apa kata dulu lah. Ada mobilnya mogok ini bawa bapak udah tua ya. Akhirnya gua bantuin dorong. Hidup. Ayo, terus dia ngasih duit. Dek buat beli rokok. Waduh nggak usah Pak lah, saya lagi perlu sepatu nih Pak. Itulah. Lu nggak baik imbalannya, jangan minta balas. Itu kan balas budi namanya. Ya kagak, dia nawarin suruh beli uang rokok lah, gue nggak butuh banget, gue kan butuh sepatu. Itu balas budi. Akhirnya dia ngasih sepatu. Ngasih salam aja merdeka katanya. Itu mendingan jadi pengamen aja. Baiklah bapak-bapak, ibu-ibu, saya akan membawakan sebuah melas, kurang melas. Bapak-bapak. Mohon maaf dulu. Mohon maaf Pak, mohon maaf Bu. Ya bapak. Ya ibu. Nggak nyanyi orang udah iba. Sedekahnya aja dah Pak. Pengamen kebangetan iba. Iya. Jawaban dong misalnya. Selamat siang bapak-bapak, ibu-ibu, maaf saya mengganggu Bapak supir dan kondektur, terima kasih saya diberi kesempatan pada hari ini. Saya akan membawakan beberapa buah lagu sampai terminal. Gitu kan. Kalau ngamen tuh musiknya ngikutin zaman sekarang. Lagi zamannya house musik. Iya dong. Tak ting ting gitu. Preambolnya bagus. Mengikuti zaman, musik house. Katanya begitu prakteknya tak ting ting. Benar. Terus juga gayanya nyanyinya juga asik gitu di bis kota. Bener gitu. Bagi salepnya. Bener. Enak. Enak. Lu tukang kue cucur. Iya bener. Asik. Sering digerebek. Iya bener. Nggak, kita ngikutin zaman. Itu kan pangsa pasar yang tinggi. Ya, kalau kita ngikutin gitu, ngikutin yang baik aja. Iya. Kalau yang buruk buat apa diikutin? Ibarat patah kata mengatakan sepandai-pandai tupai melompat, kadang-kadang jalan kaki juga. Emang kagak capek loncat terus? Gitu. Ini setinggi-tingginya tupai melompat, akhirnya akan jatuh juga gitu. Kalau jatuh nasibnya jelek, kalau enggak. Lagi di Jakarta udah nggak ada tupai lompat sih, udah gedong-gedong semua. Ada juga sepandai-pandai bajing meloncat gitu. Akhirnya korupsi di kantor juga gitu. Oh, gitu. Gue mau orangnya nih. Cari mendingan kita lowongan kerja. Lowongan kerja di koran-koran tuh banyak tuh. Iya, butuh tenaga sekretaris gitu. Butuh tenaga sekretaris. Nih. Garis bawah untuk dorong lemari. Nih ada lamaran tuh. Tuh kan, Anda belum bekerja? Oh iya. Terus, lulusan SMA? Iya. Terus mempunyai ijazah keterampilan? Iya. Ahli bahasa Inggris? Bahasa Inggris jago? Cari kerja dong gitu. Itu iklan apa nyuruh? Lu yang gimana? Anda lulusan SMA, belum bekerja, mempunyai keterampilan khusus, bahasa Inggris jago, cari kerja dong. Terus ada lagi, dicari seorang sekretaris, gitu, usia 18 tahun ke atas. Gitu. Ciri-ciri rambut pendek, ada tai lalat di pipinya, dia membawa uang kantor sebanyak 28 juta. Gitu. Terus orang tuh gue baca pagi-pagi. Ya, lu itu nyari lowongan apa cari sekretaris melarikan diri? Oh, sekretaris. Tuh ada tuh yang waktu sales tuh, Anda ingin menjadi seorang pekerja yang baik gitu. Jadilah sales gitu. Oh, iya. Dari Bekasi ke Semarang jalan kaki. Gue kalau begitu juga gue pernah baca tuh. Pernah baca. Anda patah tulang, keseleo, encok, rematik, jangan di sini. Saya juga enggak, dia bilang. Sama waktu gua masuk ke tempat fitness juga gitu. Gimana? Bahu Anda ingin berotot, badan Anda ingin kekar, ya. Dan Anda ingin punya tonjolan-tonjolan di urat Anda, gitu. Jadilah kuli di Tanjung Priok. Jual rumah, murah, butuh uang. Semeternya cuma 20.000. Wih, bagus tuh. Asal jangan ketahuan yang punya. Anda ingin menjadi pria jantan? Anda ingin berkumis? Gitu. Kan ada tuh ada di orang. Anda ingin menjadi pria jantan, Anda ingin berkumis, atau dada Anda ingin berbulu, gitu. Telanlah anak monyet. Anda ada Ada itu lagi. Anda mual, Anda mules, Anda perih dan kembung, syukur dah.